Talo falava. Ya. Kamalo lava le. Kamalosi. Ya ole. Gaso ne ole. Ole Julai fitu. Julai fitu lua afes fumervalu. Ole tato mta upu olea launga inatu nei aso. So soani atuai. Ole sulu o tato loto ilona famuenga. Sulu o tato loto ilona famuenga. Aia tu le tangata ilona tulanga. Amen. Tu lava tangata ia ilona tulanga uvala awina ia ele atua. Amen. Ia tu le tangata ilona tulanga uvala awina ai o ia ele atua. So le sulu o tato loto ilona famuenga. Le Ioannes fulvalu alona fai upes fulu matas. Ioannes fulvalu alona fai upes fulu matasi. Fetala yatu Yesu ya Peteru o umalea ona tipi e Peteru taringa o le auna a le osi taulanga sili. I le taimi na watu e fala e tausu e Yesu, taimi le fala taina e yuta Yesu. Tu o le vau. So, fetala Yesu ya Peteru le Ioannes fulvalu fulmatas. Ina sulu ia la pelu ilona famuenga. O tele inu e le ipu wa au mai a te au e lo tama. Amen. Fetalai Yesu ia Peteru. Ina sulu ia la pelu ilo famuenga. Ina sulu ia la pelu ilo famuenga. O tele inu e le ipu wa au ina mai e lo tama. So ia sulu o tatou loto ilona famuenga. Awale loto Peteru e va mamau male fina ngalo le tama na wina mai ai Yesu Keriso ina ia maliu ma toe tu mo i tatou whanau ngasala. Amen. So, ole malo le tato iai, ele titi staimi. A ona tu atu, ole oti. Ole amatanga leo i tato. Amen. So, po a lava unga luenga e fai tu tonu ole neilo lana. A o po lea fingalo le atua ia te oe. E te maliu, o sa uni mail awala e te aruai. O se oli. Ie tangata e le taritonu. Ma muli a Yesu. Po le ola e whavavau. So a tata unga luenga. I lalo le neila langi. E whalia mai ai awala o mo i tatou i tuatu o le oti. So on mea lava ua alofa mai, ina ua alofa tele mai le atua i le neila langi. Wa ia awina mai ai lo na tali pele to tasi, e tasi lava mea na awina mai ai, na fio mai ai Yesu. Maliu. Ma toi tu. So olona toi tu, manu malo mai le tuunga mau. The same power that rose Jesus from the
from death. That same power is living in us. O le mana lava na whaatui na Iesu mai le oti malitunga bau. E tu tusa le mana le la o lo i tu tonu ia i tātou. Ma le mana lava lea na whaatui na Iesu. Na toi whaatui na Iesu le tama. O lo i tu tonu ia i tātou. So o le loto lea, ele iloa e Peteu. Ele iloa e le au so o Iesu, lea ano tonu, o le mea wafio mai e Iesu i le neila rolangi. Amen. Le sau tusia ngaluenga ina wafio Iesu i langi, fayatu fetalaina na au so o whaatalitali. Aua tote aua fia ola au so e tala i tala le Ierusalema. Alasi le fia Iesu ele eise mana o ia i latou. Peat fetala Iesu i lona au so o whaatalitali. I nei se ia fio mai le nganga pa ia. Whatutumuina o tau i le nganga pa ia. Ona o tau maua le o le mana. Ona o tau o atu lea tala lei inu umalava. So o le mea lea ele mawhai lava se tangata. Ona tala lei pea lea unoa ma lea nganga pa ia o lea tua. So o tatou loto ia sulu i lona whamuenga. Le loto le tangata a wai mawala lo. A manatu o le atua e mawala lunga. Fina ngalo Iesu o te le sau e tau. Tau ma tangata. Au te sau e whahola. Mai le leanga o le angasala ma le whasalanga al figi. So e tele tangata le tartonu nete i miwaa a mariliu fato ailoa lea e moni le fionga le tua paristule. Amen. So ele sao fo i le mamalu o le tua. So o au tatou loto ia sulu o tatou loto i lona whamuenga. Amen. Ia sulu o tatou loto i lona whamuenga. Whetala Iesu. O mai ia te au o tau e oroi. Oroi ai a monga mamafa. A venga mamafa. O au fo i tau te malo lo ai. Amen. O au fo i tau te malo lo ai. So le tusia ma reko e fitu. Le loto nei whaal tangata. Lea na ia Peteu. Amen. Ma reko e fitu. Alona whai upes fulma fitu. Ma reko e fitu. Whai upes fulma fitu. Se yo atu luas fulma tolu. Ua fale atu o ia il fale ua tu ua le motu o tangata o na fesili ane lea o na so ia te ia i le winga o le fata oto. O na fetala ia tu leo Iesu ia te ila tou. Whapea fo i ea o tou o na vale lea. Tou tale iloa ea. O mea i fafo uma e aruana i to tonu o le tangata. E le mawhai o na lea ngai tangata. A waele o ia mea i lona loto. A o le manava, e o ane foi i fafo i le maliwanga. Amen. Se le maliwanga o le alu le whaongan whata ele se tulou wa. So e ai tato mea ai, e o le seaso,
ona e sule ne alu le whaongal whata ele ia to sau o mai whafo leanga lea, right? Amen. So ele tau mai ele leanga stangata se mea ai. Amen. So mea o mai alu te tono tangata ele leanga tangata. Amen. Wa e alu manava e o ane fo I whafo le maliwanga. O lea ua tau mamaina ai e ia o mea e ai uma. Tolo na wina elese mea ai leanga. Amen. O feu pelo esfulu fetala yat fo yo ia. O le mea e tau wai, o le mea e sau wai to tonu o tangata, o le mea lea ngai tangata. So o mea to tonu o tangata e sau fafo, e lea ngai tangata, feu pelo esfulu maltasi. A wā e arwae mai le loto o tangata o le manatu leanga. O le whaitaanga, o le ngaoi, o le whaisio tangata, o le mulilua, o le manumanu, o le amio leanga, o le pepelo, o le mataitu, o le mataua, o upu whaleanga, o le whaamau alunga, o le mawhawhau, o ia mea leanga uma e sau mai to tonu, ma leanga ai tangata. So o tātou loto ia, whetalai mai e suia pe teru suru lau pegu, ilona whamonga. So ia whape nā ona suru o tātou loto nei ilona whamoenga. Amen. Ai whai le whingalo le atua. Wa le luka e lua lua al whai upe fast food ma lua. Luka e lua lua alo no whai upe fast food ma lua. E lei atu ina atu le upo te mā. Ina ia. O wane se sea I tātou. Amen. So luka lua lua whai upe fast food ma lua. E whapea. Lo te mā ai. Ai whingalo iai. Ia e ave esere ne ipu. Ia te au al whaialo loto. A o lou whingalo. Awa Yesu na naile tama awa awina mai na amata mai le pepe na tino tangata na maua uma Yesu meyem tato manatu tingama me umalava me na famea tu spa ia na tu Yesu tingama maftianga sataro. Amen. So na tinga Yesu ona fetalai atu le lon tama lo tamai a e ngalo ia ave ese. Amen. Ave ese le hipu ma wa tinga Yesu. He feel the same thing we feel. Tino tangata. Yesu le alo le tua. Amen. So mele na wina mai le tua lon tama. E la via ia tatou. Mai le anga o le neila langi. So o manao o mafaufango o Israelu la iaso. Mele tele na tele Israelu le tartonu ya Yesu le afio mai o Yesu. Mafaufau Israelu afio mai Yesu e la vea e ratou mai a Roma. Afio mai fa peose ami. Amen. Peose tangata whaina e sau pero sawa Samson. O mafaufaunga ia Israel. So mea le vai atu Israel e Yesu elos tangata lea. So mea nā lai le tartonu ai. Telo tangata Israel e whai rau whaseo marau tu siupu. Wa lai manatu I lato Yesu e sau Yesu e la vea I lato mai ia Roma. Aile ai. E ese el malonga. O le malonga lai mafafau el telo tangata Israel e Iaso. O le malo Iaso nei. Le tatou te olai. Ia e o tiale tangata maru po whelava po tauio ana ngaruenga o mea whaina e alu ia tangata. Amen. So e le titi tato taimi nei I laulangi. Small. Lito. E le titi taimi ro tato ia I laulangi. So le mea lea ia
sulu o tātou loto I lona whaboenga, a ia whaia le fina ngalo o le atua. Lo tātou ta ma o Yesu Keriso. Korinito. Mua le Korinito. Sfulima al fai upo e rima sfuma al valu. Korinito sfulima alon fai upo e lua sfuma al valu. O le nei a usu pelei, ia o tautu mau, ma le whanga e tia. Ia alualu lo o tau whamalosi ngā luenga le alii, ma le au noa. Ina ua o tau iloa, ele se mea whaale au ngā, lo o tau tau ti ngā. So, o ti ngā e te leita ngā te give up. O ti ngā o ngā. Amen. E au ngā ti ngā mo le tua. Ngā luenga le tua. Ia mese lava nei o uso, nei o tua fine o lo whawhia ngai ngā luenga, ma tau singa o e kale sia ma moea le tua. O le ti ngā, mo le tua, mo Yesu, o le ti ngā o ngā. Fai mai Paulo a o vai, o na o ma losi ai lea. Ia wha malo losi tātou. A wā o ti ngā o ngā. Ti ngā ne pe ti ngā I te ngata whareanga mai ma ti po. So se toi ngā ti ngā. Mele le tusia me le tuspa ia se ti ngā I lea po le ale ti ngā po le ale. Ti ngā. Ti ngā mean pain, headache. Ti ngā hairi. Ua e ala ti ngā ngata o ti apolo mana whareanga. Amen. A whai mai Yesu o ti ngā o ngā ti ngā lea a wai malo si ai tātou. Ia vea lea ma mea tātou te malo lo si ai. E whai le whina ngalo le tua. A wala whai maritu si a Romas fuma lua. O le tua o lo iai le taui matsui. So ia tui le tua mea uma tātou te tinga ai. Aia tātou whtamo ea I la wartanu ia saunia mo tātou. Ma ia whtamo ea tu leo, whtamo ea I la wartanu ia saunia mo tātou. Amen. So le mea le whamai votus pa ia atoa hainga luenga le ono sai. Amen. Walo tātou manuia o lo I langi. O lo I langi lo tātou tahui. O lo I langi lo tātou manuia le uni tupe manuia o tātou. O I langi. Le pale le pala. Amen. Le whapale ina I Yesu I tātou. I mele ina ia whatua toa I tātou ngā luenga lo sai. I lalo I nei walo sai o le isi lele. The fruit of the Holy Spirit. Basic. Amen. He saved us to save others in His name. So Ephesians mua ron fe upes fuma fa. Efeso mua ron fe upes fuma fa. Efeso mua ron fe upes fuma fa. O le wha mahoni o ia, o lo tātou tofi. Se ia hiu I nā whaola ina le atua o I lātou o whai mona. Ina ia vi ia ai lona mamaru. Amen. Se ia whaola ina le atua o e o whai mona. So tangata nei lau langi e le i o iei le whaola tanga. Amen. Lea ua la vea I le tua I tātou ina ia tātou la vea I lātou I le suafa o Yesu. Mea le ina ia tātou la unga le upo le tua I le whapea foi na le la unga le upo le tua a ia whai foi tātou ma whaoonga. Whameritus pa ia be a salt and a light into this world. Be a salt and a light. So le winga ia whai tātou ma whaoonga.
Pia sa so upo e tātou tautalai. Ia whaalongolongo e te ngata e sui a ila tau. Ois mea pia light. Tui lunga lo moria, awanga ngā e laro lo mori. Whai oe mwhaonga, lea tali o lea tua i numa te ngata e vai mai ati oe. Lai tia mio le lei. Ono le fionga pa ia le tua. Amen. O lo imu muli ai. Ia whai tātou ma whaoaonga, ma la unga le upo le tua. Ina ia la via i tangata. Bo Yesu Keriso malona malo. O lea foi sau i le. Ko ni tomo mua sfulu lua sfulu malfa. Awar sa ili se tasi ilona lava le lei. Aia tai tasi ma sa ili le lei o le isi. Amen. Tai tasi ma sa ili le lei o isi tangata. E vi ia ai le atua. E vi ia ai le atua ua, that's our calling. O valawina le atua na valawina ai tātou, ma la vea ina ai tātou, na la vea ai tātou, valaau ma tofia ai tātou, e tā lai la tala lei, ina ia la vea ai le telo tangata. Amen, amen. So le e feso mo mua lona fai upa sfumul valo. Ia whapupula ina mata o tau loto. Ina ia o tau loa le wingo le wha moi moi. Ua i lona vala au mai. Ma le winga o le faula i ngā mea le lei. O i lona tau finga. Ua sili sili mo le aupa ia. Fa mai fau la inga mea le lei. Amen. So fa mai ina ia tātou i loa, fa pupula mata o tātou loto. Ina ia tātou i loa, le winga o wha moi moi. Amen, le winga o wha moi moi. Whetala iatu Yesu i a toma, tomai, wa e whatua tua, a wā, wa e vai mai a tea. A muia o e le va ai mai a te au, ai whatua tua mai pea. Amen. So toma e le mwhai o whatua tua se longa va ai. So e leo se whatua tua na mea. Walau va ai tu ai mata. So o le wha moi moi. O le wingare, o le wha moi moi. Lea se mea, o e mawhau atu iai. E te leo va ai iai alo e mawhau atu iai. Degree, tangata lua afe whapopo atu ila ue kāle sia, wha moi moi ungo mea nā a te le vai atu iai, o a fo i o so pastor license, get ordained, o le maua sau e kāle sia, po nisi lama mau mea por whau mai a o onga, so e te tātou te lewa ai atu iai. Ala o tātou whatua tuai, tātou te taunu wai. Amen. O na maua lea, o na toi mawhawhau le ia, se me wha moi atu iai. I ona tu atu. Pio le te nofo le pamen, ai te wha moi so whale. Te leo wha ai atu iai. Aolo whatua tua, e te ngā lue ai se lona te maua ina le whale. Amen. So, o loa o wha moi moi. O te wha moi moi ina ia la veai. Tele o te ngata sa moa. Mai le leanga whaia o le neila o langi. Amen. So o te le ai if you o teaching ia whai atu. A o lo wha moi moi o na tu atu. Iona tua atu maupere upore atu te tonu o nei networks. So ona tua atu tama whanau o le tanu o le a whai mai. O le a whanau o longo ai. E ola mai ma whai mai a lo tu maupere fionga le atua. I te tonu o nei networks. Amen. So o lo whamoe moe lea. O lo whamoe moe foi. O te le whaai atu se lotu sa moe nei provo i utaro o iai. A lo wha moe moe ma lo wha ai
the eyes of faith. Eyes of faith. I see a big building and a lot of chairs, big parking lot, and I see people walking inside the church. Amen. And I see myself standing in front of the millions of people and teach the word of God. So that's my faith. That's my hope. But my faith will move me there. Amen. Glory to God. Ia o fatua tua foi. E ngā lua I le alofa. A le exe alofa I le ngā lua I le fatua tua. Without work, faith is dead. So e ngā lua le fatua tua I le alofa. Ia a lua le se alofa. Una o fatua tua. Na fe mai o fatua tua. Fa moe moe, ma le alofa, a le siri o le alofa. Amen. So ye whapupula ina mata o lo tātou. Ina ye tātou I loa le wha moe moe. Ma whaula inga o mea le lei. Le manuia o lo sauniuni mai le tua lo whatali mai mo tātou le langi. Amen. Sao tātou te maua manuia I lalo le nei lo langi. O le taui, le pale e le pala. E na whapaleina I lava Iesu I a Paulo. Ma ona tangata o malava. E whapaleina I fo I tātou. Amen. So I tātou whamoe moe I le nei pale. Amen. I lo tātou whai o ngaruenga le leo mai tusa marfingalo le tua. I to tonu o le nei la lolangi e tātou iai. Glory to God. Hallelujah. E vela tele nei uta. Yesterday I think it was 106. Today, o lalo le basement leo ke iai. Because we live upstairs and downstairs is a basement. So I'm in the basement le yellow office. Ma sangi ana malu vile. Alle yaso. O me ese me ola o saule afu. Ve vela. Ya o mai ile ve vela mia. Longo vinga la foi la, longo foi se lau le vela I fafo. So ya le condition I lunga ile ya mai la loi. Ya vi ia Yesu, vi ia Yesu I mea o te tatou te wha moe iai. Amen. Malama lai le wingo le wha moe ma le wingo le whatua tua. O le whatua tua e mu vai o le wha moe. O le alofa ngā lua e whatua tua e o lai whatua tua. Amen. The 220 say praying in tongue will build up our faith. Le malosi, a velu po le tua. Fai mo tatou malosi, fai mo tatou taitaiala, ma solu, malama yo tatou wala. Fai mo tatou whatua tuanga, ma o tatou wha ma o tatou oli sanga, ma o tatou malosi anga. Amen. Glory to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tole Ioannes fulu alona fai upo e luas fumal fitu. Ioannes fulu alona fai upo e luas fumal fitu. O le mea lea lofa mai ai li tamai a te au. A wā o te tuina atu lo wola ina ia o toe au mai ai. Le ai se tasi na te ave sea ia te au. Le se tasi na te ave seina ia te au. Ai pe tai au o te tuina atu e au lava. O ia te au le pule e tuina atu ai. O ia te au foi le pule toe au mai ai. Wa au maua le na poloa inga mai le tama. Amen.
O maua le nā polo inga mai le tamā. So le Ioanes fulu alona fai upu le o sera tatou. Ioanes fulu alona fai upu lua sumlefitu. Sorry. Au mamo e. E whalongo mai ilo, o au mamo e whalongo mai i la tau ilo leo. Wa ilo fo i la tau. Wa la tau mun mai fo i ata. O te vatu fo i le ola, o te vatu fo i le ola e whavau i ata i la tau. La tau te le whano lava e o i le whavau. I le mawhai lava e se tasi o na whao ia i la tau ai au lima. Whai mai e su e le mawhai se tasi o na au e sea ana ma moe mai o na lima. Ma moe e Yesu o te ngata o lo whanongo longo matalia le afionga pa ia le tua o lo launga atu. Amen. Feo pe luas fun maleiva. O lo tamā o le na fo ina mai la tau ya te au e sili o ia inisi umalava. E le mawhai e se tasi o na whaoa i la tau i lima o lo tamā. O hau nei mal tamā e tasi lava i mā ua. So e le mawhai e se tasi o na whaoa, o na awe e sea, o na whaalea ngā le whanau a le atua. Oe o lo o whalongo longo i le upu a le atua. Wa fe mai Yesu o au ma moe e whalongo longo mai i lo uleo. Amen. E whalongo longo mai i la tau i lo uleo. So e le whalongo longo i leo ni istangata. Le neila langi. E whalongo longo i ma moe Yesu i le leo o Yesu. O le leo Yesu o le fionga pa ia le tua. Ma tangata fo i o lo whaunga e le atua, pei fo i o au e whaunga e le atua lo uleo. E whai maona leo. Ta lai na atua i le upu o le atua. Whai mai Yesu o ma moe e whalongo longo i lo na leo, e le ma whai e satani o na avesea. E sao, tatou o mai le sa whalongo longo la unga whai au, tatou te malolo si ai, a so fua tau las falele whaingaruanga, maru fale tau si le ainga, o tau vai maltino maleanganga, toi alu le sa, toi energize mai, toi refuel. Toi whatumu ina mai le upo le tua. So, o ma moe na Yesu, e le ma whai e se tasi, ona au ve e sea mai le lima o le atua, a wā le tu mau la tau le fionga pa ia le atua. Amen, i suru o tatou loto, ai whai le whina lo le tua. Lo tatou va aia Yesu, lo tatou taitaiara. Thank you, Father, for your word. Amen. Amen.